lihat teman-teman, banyak sekali benda-benda berwarna hitam. Wow, ternyata ini mainan berlumpur. Wehehe. Di sini kita udah ada keranjang teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Wah, didaw, sangat kotor berlumpur ya. Widih, mobil balap F1. Yang ini ada baling-balingnya. Gokil sih. Wah, didaw. Wis, beroda 6. Widih, mobil kodok sepertinya. Mantap. Wihihi. Wis, beroda 4. Yang ini beroda 2. Wis, apa ini? Wah, keren-keren. Yang ini mainan tembak-tembakan. Sangat kotor berlumpur ya. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Widih, air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Keluarlah mobil balap warna merah. Menyala bangku. Wehehe. Kita lanjut lagi. Yang ini mobil Ferrari warna kuning. Gokil sih. Wah, kita lanjut lagi teman. Wih, mobil monster. Wih, wow, yang ini panjang sekali teman. Wah, didaw, rupanya kereta api cepat. Dia melaju kencang sekali. Wehehe. Widih. Kita bersihkan lagi ya. Wah, mobil apa ini? Wah, didaw, ini mobil kodok. Mobil Herbie. Nice. Wah, kita bersihkan lagi teman sampai bersih. Wow, sudah bersih. Yang ini truk pasir. Ampun Bang Jago. Ampun Bang Jago. Keren-keren. Wis, beroda 4. Mobil F1. Nice. Wis, kita lanjut lagi. Keluarlah mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Taruh sini. Next, kita lanjut lagi teman. Ada bola-bolanya. Rupanya truk tangki. Mobil pengangkut bahan bakar. Keren. Widih, ada baling-balingnya. Helikopter warna biru. Mantap. Wow, apa ini? Wehehe. Wah, didaw, ini kereta api laba-laba. Nice, taruh sini. Widih, kita lanjut lagi teman. Beroda 6. Truk pengangkut eskavator Biko. Mobil konstruksi. Kerennya. Wow, apa ini? Widih, seekor kura-kura. Mantap. Widih, beroda 8. Wes, pemadam kebakaran.
Dia tak akan pulang sebelum apinya padam. Taruh sini. Next, kita bersihkan lagi teman. Wah, mantap ini. Wih, truk kontainer. Mobil pengangkut barang. Wih, wih, wow, beroda 4. Mobil apa ini ya? Wih, ini mobil bapak polisi. Mobil patroli. Wow, sangat unik. Kerennya. Wah, yang ini besar sekali teman. Wah, wih, sangat kotor berlumpur ya. Wih, rupanya bus 2 tingkat. Nice, mantap. Wadidaw, kita lanjut lagi teman. Wih, motor balap. Amazing. Hehehe. Ada lagi teman. Wih, lokomotif kereta api Thomas warna merah. Menyala bangku. Wih, sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Wih, sangat kotor berlumpur ya. Wadidaw, ini sniper. Senjata AWM. Taruh sini. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.